Tere tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saate nimeks on Be First ja meil on teie saatejuht Kairi. Ja Sandra. Antud podcastis räägime me inimestega, kes on Be First mentaliteediga. Teis kõik oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja podcastis me püüame siis aru saada, mis on need kogemused ja harjumused, mida meie võiksime oma elus rakendada paremate tulemuste saavutamiseks. Täna on meil saates külas üks mees, kes jagab väga palju praktilisi nippe. Mina panin küll väga mitu asja endale kõrva taha. Ta on muusik. Ta on ehitusinseneri haridusega arendusjuht. Jaa, wow. Võrdlemise noor lapsevanem. Ja mees, kes teab, kuidas aega planeerida. Pange käed kokku. Saates on külas Egert Milder! Wup, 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 wup! Sportland, Be First podcast. Jube hea lugu, aga laulja võiks kuuli pähe lasta. Ja siis ma arvan, et sealt mul tuli see, nagu see kartus veits, et ma nagu ei julge avalikult laulda võibolla. Kes see oli? Kes see oli, kes rikkus Egert Milderi ära? Et kõik halvad asjad elus on komad, et sellega ei lõppe lause. Ja siis see ongi, siis on sinu teha, kuidas see punkt sellele lausele panna. Sportland, Be First podcast. Tere tulemast saatesse Egert Milder! Okei. Ja nii ta läks. Tere tulemast. Tervist, tervist. See on see, kui saate ühid oma mõelli suhtle. Või siis me vahetame. Me lihtsalt kogu aeg teeme ühtepidi ja teistpidi vaata, et me ei ole nagu jõudnud mingi selle konsensusele. Et kui artisti nime on ikkagi, kas sa oled artisti nimena Egert Milder või Egert? Ma ei tea, mõlemad sobivad, ma pole isegi nii mõelnud. Et mõlemad on okeid. No kui sa lähed laia maailma vallutama, siis sul peab olema ju plaan, kas sa oled Egert Milder. Spotify sa olen Egert Milder. No nii, siis me peame ikkagi Egert Milder ütlema. Aga ma reageerin ka Egerti peale. Kas tõesti? Oleks väga kummaline, kui sul on elu kaasel, hakkab kõik Egert Milder. No aga vaatame, kuidas sa reageerid meie esimest mängule. Kas sa tead, mis siin teis ootab? Ei tea. Väga hea. Tea. Kui sa ei andnud mulle vihjet, ma ei tea. No. Me igastajas alustame lauset ja sina lõpetad ja me räägime sinu esimestest. No nii. Nii, et oled valmis. Oota, teie alustate ja mina lõpetan. Jah. Ikka nii pidi, jah? Jah, täpselt. Mitte minu eest. Okei. Sellist varianti meil pole sinu on juhulnud. Võime teha üle nagu kolme. Okei. Teeme ikkagi sinuga. Jah, teeme. Nii, Egert, esimene pill. Esimene pill. Päris esimene pill oli siis, kui ma kauplesin ikka isalt selle välja, et ta ostaks mulle ühe elektrikitarri. Ja siis ühe Ibanesi, mis on siia maailm tegelikult alles, ja Marshalli võimu, käisime Pärnus toomas seda. See oli mu esimene pill. Mul oli majapidamises varem ka pillid, aga need ei kuulnud mulle, see oli minu oma. Kui vana sa olid siis? Pärnus toomas, see on see keldris või? Jah, keldris, jah. Ja. Muusik, PVX. Aga jah, siis see, ma olin tegelikult täitsa juba 10. Klassis käisin, et aga ikkagi veel oma tulu ei olnud. Mille eest osta pilli, nii et sai ikka esimene pill tuli kingituseks üle, et ma olen vist ise ostnud. Mis see oli siis mingi 3 aasta, mingi sünnipäeva ja jõulude ja kõik kingitused kokku? Ma ei tea, jah. Ma mõtlen, mis ta üldse vääringus võis olla. See oli gitarmaksis äkki, noh, praegus vääringus äkki mingi 200 eurot või midagi sellist. No see oli ikka väga suur asi. Sellel hetkel oli küll, jah. Tuhandetest. Kõik asjad, mis läksid, oi ju veel. See oli ulme suur. Vau. Et nüüd jah, selline alla tuhande ei saa enam pilli kajuks. See on jõhker. Kas see pill aitas sulle jõuda siia, kus sa oled praegu? Ma arvan, et ta oli suur roll, jah, selles mõttes, et ikkagi venna sellest klassikalist, vaata nailon keltega gitarri, ma mängisin juba varem ka. Aga ütleme, elektrikitar tegi minust ikkagi sellise rocki armastaja. Et nailon keltega sai suuda pigistada mingid soolosid ja selles mõttes sellised kärinat välja. Et see oli, jah, ma arvan, no, kui ma selle pilli sain, siis ma reaalselt julgen arvata 2-3 tundi päevas ja parast järjest niimoodi ma ikkagi läsin. No okei, okay, mingite mööndustega, aga ma olin ikka täiesti hukt nagu. Mõni päev panid 6. Ja, võis olla ka nii, jah, et mul oli... Jah, ühesõnaga veel, noh, ma olin väga-väga konksu otsas nagu. Ma tegelikult kurva oleks olnud, kui ei oleks seda pilli tulnud, siis oleks mingi kantristaar praegu. Ja ei tea. Mis kantri?
Jalmar Vabarna praegu tegi niimoodi. aga ma ikkagi stiililiselt võin ju öelda, et ma olen ikkagi natuke akustilisemaks tagasi läinud. Et aga ma arvan, et igal inimesel ongi see teekond, kuhu ta lõpuks jõuab. Et aga minu teekond muidugi lõppe praegu siin akustilise gitarri juures, siis üge folk indie rocki juures, vaid võibolla minust saab jälle lõpuks isegi metallimees, kes teab, vaata. Oh my god, seda ma tahaks tõesti näha. Aga mina mäletan küll neid esinemisi, ma käisin vaatasimas kogu aeg Slipperi Sloopi, nii et esimene esinemine. Kõige esi... No seal muidugi Slipperi Sloopist enne seda oli ikkagi tohutult palju. Ikkagi algas see lastaajast, vaata lastaajas oli kindlasti ülesastumisi. Mul on alati meeldinud nagu proovile panna ennast. Ja ma arvan, et need ikkagi esimesed esinemised olid kuskil kooli ajas üksed laulukonkursid, kus ma siis laulsin What a Wonderful World üks kord vist. Võibolla laulis ma sõber ka seda, ma ei mäleta. Igatahes me koos harjutasime neid kahte lugu, ma ei mäleta, kas ma seda laulsin. Aga jah, ma olin... ma ütlen siis selle. Kõige esimene esinemine oli see, kui ma hea sõbraga Henri Kuusk laulsime meremees ära kohku, mingi siuke lugu oli ja siis kuskil aktusel tegime ja olime sõbrad ma ei ole isegi kuulnud seda laulu kunagi ja, see, või, ja. Väga hea, täielik Be First saade aga mulle tundub, et see oli päris õnnestunud esinemine sest sa oled nüüd siin, kus sa oled sellepärast, et näiteks meiega täna räägid, et sa oled artist, räägime sinust sinu esimesest läbikukkumisest mul on natuke läbikukkumistega see asi, et ma nagu kipun nagu need ära unustama et ma kui sa niimoodi küsid läbikukkumine tõesti, ma arvan, ma olen korduvalt läbi kukkunud, aga ma vist võtan neid kui mingite õpetustena et, ja proovin neist siis õppida ja järgmine kord targem olla ja siis võibolla unustangi juba ära. Aga mõtlen, jah. No võibolla tuleb hästi ammusest minevikust meelde see, kuidas ma läksime jalgpalliturniirile Hiiumaale ja siis seal oli see praamisõit ja ema endis ostis meile veel statuist hot dogi nagu kaasa ja siis ma panin, et seal laeva peal pingi peale ja siis kui laeva pealt maa tulin, siis avastasin, et neid hot dogi enam ei olnud, siis mul oli räigelt kurb meel ja siis kuna seal oli ka venna hot dog, siis ma tundsin, et ma kukkusin läbi äkki. No söögi toidu kaotamine on ikka väga suur feil. Kus sa kadus siis? Kes ära võttis? Ei, no see ei. Ma lihtsalt nagu tõusin praamilt, noh, need olid mul praamis pingi peal kõrval, aga siis ma lihtsalt unustasin maha. Ja tegelikult see unustamine oli mul lapsepõlves ikkagi päris sügav teema. Ma unustasin kogu aeg mingid asju igal poole ja ma nüüd võin öelda, et ma suhteliselt ei unustanud mitte midagi. See on küll kõvad sõnad, aga ma olen tegelikult päris palju õppinud sellest, et kuidas mitte unustada. Oota, kuidas see käib anna mingid näpunäited, palun? No, sul on nagu, sul tekivad nagu rutiinid, kui sa näiteks, noh, ma ei tea, kodus lähed välja, siis on nagu see rutiin, vaata. Ja taskud nagu, noh, taskute kontroll on nagu, sa pead kogu aeg nagu mõtlema nagu päeva läbi ja siis sul on nagu, sa tead täpselt nagu, no ma olen nii palju unustanud, et lähed juba õue ja siis on see, ma pean proovika võtmed ka võtma, sest ma pean ju selle keel sinna minema. Et no mingit sellist asja on olnud, aga ma väga ei unusta, ja ütleme nii. Ja see on see, et teed endale mingi tantsu vaata. Ja. Pean olemas, mitsa peas, riided seljas, taskud kõik. Ja. Sa sobid väga hästi mingid laste videot tegema lihtsalt. Ma mäletan, kunagi tegime mingid kätepesu tantsu, siis oli ka nagu mingi kampaania oli pidi. Ja. Ma olen stiigi mingid hambapesu tantsu. See töötab väga hästi pidi töötama. Ma tean, mul beebimamad kõik panevad selle peale niimoodi. No kunagi oli ju kopraunu, said vaata kleepida neid hambapesu päevi, vaata. Mäletate? Ei, mäletate? Me oleme nii palju vanemad kui sina. Ei ole, ma arvan, et see samal ajal, ma arvan. Ma arvan, me oleme ju suhteliselt ühe vanust, ma ei tea, sinni aastat, aga lihtsalt, et oli küll hea kopra. Võtame seda komplimenti. Ja, oli küll jah, see kopraunu. Mul olid ema isa kõrval, kus olid nii, et kui sa nüüd ümpesi. Ja. Ja ma ei tahtnud lihtsalt kopraunu alt vedada, ma mäletan. See oli ka mingi teises klassis vist oli see suur kampaania, aga ma arvan, et Stig praegu ruulibki umbes sarnas asjaga. Nii, aga ma panin kopraunu siia endale kirja mälestuseks forever and ever. Vaatan järgi pärast, mis asjad on, aga võtan siit kogu järgmise esimeste mängu küsimuse. Esimene reis üksinda. Ma läksin, ma olin sõjaväes ja pärast sõjaväge
mul oli vaja see, et kohe nagu Google minna, sest ma teadsin, et või ma kartsin seda, et kui sõjaväge oli suhteliselt nagu kurnav, et siis tuleb see suvi peale ja siis sa tahad nagu vedeleda ainult. Ja siis mina arvasin, et ma peaks kohe pukkima endale kuhugile reisi ja minema. Ja siis mul elas nagu vend, elas Austraalias, aga see trip oli mul nagu siuke, tundsin, et see oli reisisin üksinda. Ma läksin Singapuri, siis ma olin Singapuris lennujaamas 23 tundi. 23 tundi ja 55 minutit, sest nii loll lennuauk oli lihtsalt. Wow. Täpselt. Ja siis see lend läks edasi Palile ja siis ma olin Palil, vedelesin natukene ja siis läksin alles Darwinisse, kus mu vend oli. Et siis ma tundsin, et ma olin selline matkasell, üksinda käisin ja hullult hästi tundsin ennast. Kuidas sa ennast finanseerisid selle reisiga? See oli, kus juures oli umbes niimoodi, et mul ikkagi natukene oli, ma olin ikkagi tööd teinud ka, ma olin... Olen mitmeid aastaid olnud kelner erinevates restoranides ja siis mul oli ikkagi taskuraha olemas, aga ma mäletan seda, et kui ma nagu Austraaliasse läksin, tegin need kulutused ära, eks, jõudsin sinna, ma sain suht kiiresti nagu tööd tegema hakata ja siis ma töötasin seal nagu 4 kuud, siis läksime veel vennaga Filippiinidel, olime nädalaega Filippiinidel ja siis ma ostsin veel Singapurist endale läpaka, sest seal oli nagu odavad MacBookid, no mingi ilma käib maksutamine. Ja siis ma loodan, et sa deklareerisid, kui sa tagasi tuli. Ja. Et ja kõik sai korda. Et aga ja, et siis ma mäletan, et ma tulin tagasi. See jutu point ei ole lihtsalt uhkustada, vaid see, et ma tegelikult tulin nulli. Et ma tegin 4 kuud tööd, ma finanseerisin oma reisi ära, ma sain elatud seal ja sain isegi mälestusi oi kui palju ja siis veel arvutiga. Väga äge. See oli ja. Sa reisid praegu hästi palju, kas sul pigem meeldib üksi reisida või kellegi koos? Algus meeldis üksinda rohkem, aga nüüd ikkagi koos. Ja nüüd meid on peres 3, et siis me hakkame nüüd 3 nautima seda reisida. Oi, see kõige funnim meil. Väike laps lennukis, 14 tundi. Aga ma arvan, selle saab ka nagu, see on tegelikult ikkagi... Ma algul mõtlesin üldse, et mis siis on laps karjub toas, et kuidas sa üldse oma mõteid koondad? Ma ei tea, see on lihtsalt nagu niimoodi, et see kuule enam seda nutku. Ma arvan, see lennukis... See on mingi isade teema, ma ei tea, kas emad päris niimoodi välja suudavad lülitada. Kõik emad on praegu... Ega, mulle tundub, et minu abikaas on ka ikkagi pigem siuke, et lapsel nutab, aga kui ei ole tal päriselt nagu seda... Ta on hästi egoistlik praegu vaata, lihtsalt, et nagu, näiteks me paigaldame seal mingit lampi, paigaldasime üks päev lakke ja siis on see, et me mõlemad on käed, on lae all seal jumala raske vaata, käed üleval, seal mingi ajad mingit kruve taga ja teed midagi puurid seal ja siis tema nutab seal põrandal. See on see, et lihtsalt kui egoistlik. Ei, no lihtsalt nagu, come on. Tähelepanu jaoks lihtsalt, ja. Mitte, et tal midagi pahast ei ole, mul koer teeb kogu aeg seda lihtsalt, et maailma lõpp tegelikult on mitte midagi. No täpselt, jah. Hakake nüüd mõtlema, millal te ise sellise teed. No see ongi, tulebki võtta seda, et sa tegelikult ju ise sa siis olid selline, et sul ei ole midagi, kedagi pole süüdistada ja ma olen nagu tähele pandud, et mul abikaas on ka aina vähem nagu kuidagi mingi vererõhk tõuseb mingi lapse nutu pärast. Et see on juba täitsa siuke, et see enam-vähem oskad nagu prognoosida, mille peale ta nutab ja mis alustele, et siis see on suht lihtne isegi. Ja teisega on juba jumalassad. Kuule, aga kas võib olla, et äkki mõlemad, kuna te artistid ja lava peal olnud, äkki te ei kuule lihtsalt. Ja. Ja. Ei, mul on hästi terane kuulmine ikkagi. Ma nagu, mul on hästi tundlik kuulmine, aga ma kuulen pigem nagu liiga hästi. Et ma kuulen ikkagi, okay. Ja selles ei ole asi. Oi, kui valus võib olla lihtsalt mingit konserti kuulatas. Ei, no mul on tropid, kõrvatropid. Okei, meil on 2 viimast küsimust jäänud. Läheme nüüd selle minu jaoks kõige põnevama küsimuse juurde. Esimene piinlik hetk. Piinlikud hetki, sellega on jah, see tahaks siia mingit head lugu rääkida, aga austeldes mul jälle nagu, mul nii raske meenutada piinlik hetki. Ma mäletan seda, et ma ükskord jällegi kui esimene, see tähendab ju ikkagi, et nagu
päriselt nagu, kui ma olin mingi 7-aastane. Ja võibolla, mida sa mäletad? See võibolla ka see esimene, mis sul kohe pähe tuleb. Ja no mul tuli meelde see, kuidas ma käisin nagu, vanemad ütlesid, et too mingi moosi keldrist. Ja meil oli eriti nagu halb sinna keldrist minna, seal pidi mingi luugi lahti tegema ja see oli nagu eriti pain lihtsalt mm-hmm. sinna keldrist minna. Ja siis ma läksin ja siis ma tõin sealt vist mingi, no, purgi ja siis vanemad naersid mulle, et kuule, et see on mingi aprikoosi, mingi moos on ja siis ma läksin jälle keldrisse ja siis ühesõnaga ma käisin keldri vahelt vist mingi 4 korda, kuniks ma selle nagu mee leidsin ja ma ei tea, see ei ole ju piinlik hetk, aga siis ma tundsin ennast, vanemad panin, siis mind halvasti tundma ja siis ma tundsin ennast nii rumalane ja siis sa jooksutsid siin tules selle või? No jah, sellepärast, sa ei tead, mingi mesi välja näeb. No ma ei tea, jah, ma seal kallutasin ja vaatasin, see vist on ja siis ma nagu ühesõnaga, see on tead, ega ma arvan, et vanemad tegid liiga mulle natuke, aga võibolla see oli nende õppetund vaata, et kuidagi selline et kui ei saa, siis proovi uuesti midagi sellist äkki. Või siis, kui kellegi teise ole nalja ei ole teha, ja. Siis tegi oma laste ja, oma laste, ja. Ootega, sul peab ikka mõni piinlik, sa oled artist, sa oled laval olnud, kindlasti midagi piinliku juhtunud ei ole või? Piinliku. Lavalt alla ei ole kukkunud. Hääl ei ole ära läinud. Või sõnu ei ole ära unustanud. Neid ikka on, noh, ütleme, ega siin oli just Eesti laul, aga tundsin ka väikest piinlikust, et me nagu natuke pidin liiga palju võitlema adrenaliin, sest see Eesti laulu lavale lähed vaata, see on hästi suur nagu auditoorium, kes sind vaatab ja see adreka pauk, mis sinu sisse tuleb, see on nagu sekundite küsimus. See on siuke, et nagu oled kõik, oh, ma olen nii valmis, siis järsku on siuke, Gert Müller, free again, see lava väriseb ka seal vaata, seal on mingi subwoofrid all veel ja siis oled siuke, et ja siis on nagu siuke, sa lähed nagu, tahad nagu pooleks minna selle lava peal, et siis mina olen muidugi, ma tunnen ennast nagu alati, noh, mõnes mõttes võibolla kardan rohkem kui teised ka, ma pole nii palju võibolla siukest sellist kogemust nagu mingitel supersteri lauljatel niimoodi, aga hea piinlik hetk oli see, kui me panime esimese loo, panime Rada 7-sse ühe bändiga ja siis öeldi selle kohta, et kuule, et jube hea lugu, aga laulja võiks kuuli pähe lasta. Ja siis ma arvan, et sealt mul tuli see nagu see kartus veits, et ma nagu ei julge avalikult laulda võibolla, aga see on jällegi, see on õppetunnid. Ja. Aga kuidas sa üle said sellest? Ma ei tea, kas ma olen täna siin tegelikult üle saanud sellest. Kes see oli? Kes rikkus Egert Milderi ära? Ei, aga see on jällegi, et ma nagu võtan neid kui jällegi selliseid asju, et vaata, kui keegi niimoodi ütleb, sa tegelikult tahad ju teha, et tal ei ole õigus, vaata. Mm-hmm. Ja siis sa näedki nii palju vaeva, et tal ei oleks õigus. Et kes iganes see oli, see on suva ka. Et ma arvan, et tuleb isegi tänulik olla, sest võibolla see pani nagu siukse, ma olen võistlusimuline inimene ja kui keegi arvab midagi, siis ma tahan teha nii, et tal ei oleks õigus, kui ta arvab valesti. Samas nagu see on siuke kriitika, mis ei ole kriitika, see on lihtsalt ära paremine, et nagu anna konstruktiivset kriitikat, et mida sa oleks võinud siis teistmoodi teha, et see on lihtsalt mingi nõmetsemine, palun vabandus. Jah, aga noh, see oli ikkagi lõpuks oli see piinlik hetk ikkagi mu bändikaasest ees, natukene, sest ega me rohkem lugusid nende bändiga ei teinud ka. Mis bänd see oli? See oli üks Playground, see oli mingi siukene muusika keskkooli inimeste siuke bänd ja minust pärast mind läks sinna Walter laulma. Nii et, aga mina hakkasin laulmist arutama. No praegu tuleb väga hästi välja, nii et ma ei tea, mis siis nagu viga oli. Aga ma võtan meie mängu viimase küsimuse. Esimene kord, kui olid enda üle uhke? Mina olen alati olnud uhke siis, kui, ma ei tea, kas mul on nii igavad vastused. Ma olen alati nagu, ma tõvasti enda üle väga uhkust ei tunne, ma tunnen või siis kuskil nii sügaval, et ma isegi nagu ei taju seda. Aga ma olen alati uhkust tundnud nagu meeskonna töö üle. Mulle kõige rohkem hindangi seda, kui nagu, et üks inimene võib teha ja rannida ja see on ka lahe, aga tegelikult nagu meeskonna töö võit on kõige magusam minu arust, sest see, mida sa suudad meeskonnaga, sa ei suuda mitte kunagi üksinda nagu teha. Ja neid meeskonna võite on...
on mul jalgpallitrennist kui ka sõjaväest kui ka siis tõesti bändiga, et lihtsalt teha midagi väga ägedat, mida sa üksinda mitte kunagi ei suudaks. No aga miks sa siis soolokarjääri teed praegu? No ega see soolokarjäär on ka niimoodi, et ega selle nime taga on ju veel inimesi lõpuks, et on sul igasugused nõuandjad ja on tegelikult ju, aga ma näiteks tänavu Eesti laulu laval, noh seda, see, mis mu seljas oli, et see nagu minu osa on seal pisike, ainult selline, et mõtleme koos ja teeme, aga reaalselt nagu selle kostüümi tegi ikkagi Liis Plato, siis selle gitarri värvis ära Brit Samason, eks. Et nagu ma lihtsalt võibolla koondan inimesi ja üritan neid motiveerida. Lihtsalt huvi pärast, kas nad teevad kõik seda entuka pealt või nad on kuidagi tasustatud? Eesti muusikas ja kunstis mul üldse tundub, et hästi palju on entusiasmi pealt tegemist. Eks ta on vaata selles mõttes, et sa pead ka nagu, noh, nii nagu üldse elus, et kui sa tahad, et inimene teeks sulle midagi, siis sa pead ikkagi mõtlema, mis sa talle vastu saad pakkuda. Eesti laulu lava on päris suur asi, mida saad pakkuda. Et seda märgatakse ja keegi ikkagi tunneb huvi ja ütleme, et kui igas, noh, et võibolla kui ma isegi ei ütle nii suurelt seda nime välja, siis tegelikult nagu on neid inimesi, kes nagu Samason. Ja, et neid inimesi, kes siis lähevad ja uurivad, et kes siis tegi ja saavad selle vastuse, et ma arvan, et pakkuda inimestele ikkagi nagu väärtust selle taga, et üldiselt on ikkagi muusikute hulgas tehakse ikkagi palju entusiasmi pealt, aga mina teen tööd, nagu päris tööd ka paljuski selleks, et ma suudaks nagu veitsa seda muusika asja finanseerida, et ma nagu mulle endale jääb kripeldama, kui inimene on teinud mingit kulutusi ja nagu inimese aeg on kõige suurem kulu, et siis ma üritan selle mingil määral ikkagi kompenseerida, et inimesed ikkagi kõige olulisem on see, et nad viitsiks veel teha. Mm-hmm. Nii palju peab andma endast. Mm-hmm. Ja sest et see on ju väga oluline, et sul on tiim, kellega sa teed pikka aega koostööd. Muidugi. Et iga kord vahetada on... Ei, see on jah, pointless, et kui sul on meeskond, siis kõige olulisem ongi seda meeskonda koos hoida. Jah. Ma lihtsalt, Kõrg, sa tahtsid... Kas ma üldse vastasin küsimus olema? Jah, mul tekis üks küsimus juurde. Minu jaoks on see meeskonnatöö, ma olen sinuga ühel nõul, minu arust see on väga keeruline panna väga erinevaid inimesi koos ühiselt ja justkui nagu võib sinu teda hingama. Mm-hmm. Aga kas sul on mõned nipid jagada, mida sa oled aastate jooksul praktiseerinud, et mis tõesti töötavad väga hästi just meeskonna ülesehitamiseks? Noh, eks on nagu paljuski on see tunnetuslik, et kuidas sa nende, kes need inimesed on ja mis klapp sul on, et sul endal peab hästi ja klapp olema, teiseks ikkagi see, et olema väga-väga siiras, aus ja tegelikult ikkagi kiitma ka, see on oluline, sest tegelikult, et tihti peale, kui me midagi näeme, siis me tahame esimesena pursata välja nagu selle kriitika, et see kiiresti edasi läheks, ja aga noh, et oluline on tegelikult ikkagi alguses öelda, mis on hästi sellepärast, et sest tegelikult on nii palju asju hästi, ja et ma arvan, et see väike kiitus ja siis väike parandus ettepanek, et need on võibolla niimoodi ja siis väike kiitus lõppu ka, nagu öeldakse, see burger. See on shit sandwich. see on tegelikult nagu siiras, see peab olema siiras, see ei ole niimoodi, et oi, niimoodi, see on nagu päriselt, sa igast asjast leiad väga palju head ja võibolla leiad need asjad, mis saaks paremini, et siis tuleb neid ilusti öelda. Me oleme jõudnud oma esimeste mänguga ühele poole ja kuigi sa ütlesid, et sa teed ka päris tööd, mis just kui viitab nagu muusika tegemine ei oleks päris töö, siis me võtame seda ikkagi karjäärina ja räägime natukene muusikast kõige esimese asjana. Mm-hmm. Kas sa tegelikult mõtled, et see on ikkagi tööga või sa lihtsalt sõnastasid praegu niimoodi? Muusikuks olemine, kas see on sinu jaoks töö? Ai, muusikuks olemine, ei, ma teen ühte teist tööd. Aga muusikuks olemine, see on selles mõttes peab väga palju tööd tegema, aga see on ikkagi suurelt osas on see nagu, ütleme, on hoopis teistsugune töö, mida ma kunagi elus olen mingit tööd teinud. Et siis ta annab mulle, ma ei võta seda jah, tööna. Või noh, selles mõttes, ma ei tea, tegelikult võtan ka. Tegelikult on päris palju tööd, tuleb iga asja niimoodi. Et see nagu sõike funni sa saadki nagu võibolla kümnendik tegelikult. On see, et aga see fun on lihtsalt selline fun, mida sa kuskilt mujalt ei saa. Et siis see töö on seda väärt.
et tead, sa pead ikkagi tegelikult räigelt tegema. Ja. Aga ma lihtsalt täpsustes küsin, Kairi, kas sa mõtlesid nagu töö on see, mille sa saad palka ja raha ja just kui nagu muusiku amet on see, mis on nagu väga palju tööd nõudav hobi. Ja. Sest tavaliselt see kipub niimoodi olema, et muusikuna Eestis vist teenida, väga-väga hästi teenida on päris keeruline. Ja seal on, noh, eks ta on ikka võimalik muusikuna hakkama saada ka päris hästi, aga jah, selleks tuleb, noh, selleks esimene samm on mitte ingliskeeles laulda näiteks, ei, et noh, see on väga nagu loogiline asi, et inimene tegelikult tahab, Eesti inimene tahab eesti keeles, ei, et aga minul on praegu, ma tunnen, et ma proovin ikkagi välismaale ja kaugemale natuke, et kui ma praegu ei proovi, siis ma lihtsalt kahetsen tulevikus ja siis seda kahetsust ma ei viitsi tunda ja siis ma lihtsalt teen nagu, noh, aga jah, selles mõttes ma arvan, et muusikuna saad edukalt raha teenida ka ja lihtsalt oleneb ambitsioonist. Mul lihtsalt praegu seda muusikuna raha teenimise ambitsiooni võibolla ei ole nii väga. Ma tahaks lihtsalt teha nagu ägedat kunsti vormi parimas mahlas. Ja. See on vist see privileeg, mis kaadleb sellega, kui sa teed veel 9-5 tööd, et sa saadki võtta seda rohkem naudinguna ja nagu... Jah, et on küll. Ei ole pressure it, et ja. Ei ole leiba laual, kui sa nüüd kohe väga hea loogu välja ei tule. No täpselt, jah. Ja seda ma pole nagu julgend kunagi muusikuna või muusikuks hakata isegi. Ma ei ole kunagi nagu julgend fantaseerida selle üle, sest ma ei tahaks sellest finantsilist nagu olla nagu seotud või noh, et ma ja lihtsalt see, ma ise nagu tunnen seda, et kui kohe, kus tuleb nagu selle mõttes finantsiline surve peale, siis su nagu loominguline vabadus kahaneb räigelt, et siis see on nagu oluline olnud, et ma võtaks seda ikkagi puhas nauding ja puhas see, et sa ikkagi tahad arhiivi salvestada midagi, mida näiteks keegi ei ole teinud või siis võis anda inimestele lihtsalt oma tööga midagi juurde. Et ja muusika on selline, et nad isegi ei pea sellest maksma. Nii et. Aga no, tava inimene teab sind ikkagi muusikuna. Et väga vähesed on süvenenud sellesse, mis su päris töö on. Räägime natukene sellest muusika osast. Et millal sa ise tundsid, et sa oled artist? Et sa oled kogu aeg olnud ümbritsetud on ja pillidest ja laulnud on ja lapsena ka. Aga millal sa ise tundsid, et oh, nüüd ma olen nagu muusik ikkagi? Siis kui me tegelikult ikkagi hakkasime tegema juba gümnaasiumis seda Slippery Slope'i kahe parima sõbraga gümnaasiumist, et võt siis tegelikult nagu see ikkagi ego kasv oli päris suur, et ma alati olin nagu unistanud sellest bändis mängimisest ja sellest koos toimimisest. Ja siis, noh, meil Slipperyga oli ikkagi tegelikult, kui sa käid kuskil Lätis ja Leedus ja Soomes esinemas on ja siis see on ikkagi juba see rahvusvaheline artist ja ütleme nii, et siis ma ikkagi tundsin, et me paneme ikka päris vingelt. Et tegelikult oli meil Lätis ja Leedus ikkagi väga korralik fanbase, et kui me ikkagi esinesime seal, siis see nagu alla 100 inimesi ei olnud. Et ikkagi, jah, see oli nagu mõnus, et meil sellised fännid olid. No. Juhu, et yes! Siis ma tundsin, jah. Aga bändi tegemine teadupoolest ei ole eriti lihtne. Et mis see periood sulle muusikuna õpetas kõige rohkem? Ta ei ole jah lihtne selles mõttes, et kui kasvavad bändiliikmete egod kogu aeg, et siis pead kogu aeg leidma seda nagu jah, seda tasakaalu seal. Et see tegelikult jällegi, et ma arvan, et bänd pani aluse minu nagu meeskonnana mõtlemisele, nagu noh, et kuidas me tervikuna teeksime midagi ägedamalt. Et seda ma õppisin ja ikkagi vana hea suhtlemisoskus, et nagu, et tõesti, et sa ei saa öelda oma passimeel, et kuule, et see lihtsalt riff ei sobi siia. Et sa pead ikkagi sa nagu... Jaa, sa saad, aga teile lähete kiirelt laiali. Et sa pead ikkagi nagu niimoodi minema sealt ja siis niimoodi puudutama ja vaatama, kus see nagu vererõhk veits tõuse, kus see langeb. Et no ühesõnaga, see on pärast tunnetamine ja seda ma õppisin sealt, jah. Aga praegu sa, nagu me enne puudutsime, oled sooloartist. Millest siis ikkagi selline otsus? See oli see, et ma tegime bändi hetkeni, kuni ma läksin aastal 2016 läksin Gruusiasse elama ja siis see oli ka juba, ma tundsin, et tegelikult tahaks lihtsalt vaheldust, tahaks ja mulle tuli äge pakkumine ja siis
siis seal Gruusias mul oli ikkagi selline, et õhtud on vabad ja siis teed muusikat, aga samas nagu kui sa kui varem tegid lugusid bändiga prooviruumis, kus oli siuke nagu maskuliine energia, siis kui sa üksinda oled kuskil Gruusial mingi korteris ja jood mingit punast veini ka veel ja siis sul ei tule nagu selline, et nüüd teeks jõhrat rocki, et sa nagu, ma arvan, see on kõige nagu niimoodi loogilisemalt läinud, et siis sinust saabki selline indie mees, kui sa tegelikult üksinda põlve otsas nagu mingid lugusid laulad. Et ma arvan, et see on, ma pole otseselt nagu kunagi piirand, et nüüd tahaks sinna suunas minna, nüüd ma hakkan seda stiili, see on lihtsalt niimoodi on see stiil minuni tulnud ja need muusikalised eeskujud samamoodi muutusid selle Gruusia ajaga, et siis sealt see algus sai, ma arvan, see soolo asi. Ja see on nii drastiline hüppe nagu sellelt, mis te Slippery Slope'iga tegite sellele, mis sa täna tegelikult teed. Jah, et see on, ütleme jah, Gruusia kveeri vein. Lihtsalt niimoodi ma ei Kas see tähendab seda, et iga muusik võib põhimõtteliselt ükste puha, mis stiili viljeleda? No muidugi. Kas sinust võib ooperilaule kunagi saada? Ma arvan, et mul vokaal tehniliselt enam nagu see rong on läinud, aga lihtsalt on nagu lihas mälud vaata ja siis neid ümber õppida, noh ütleme, see on kaelalihased ja kõik hääle, need mis moodustavad su nagu laulu hääle. Et ma arvan, et ma võiks seda proovida, aga ma lihtsalt tunnen, et ma olen juba nii mitu sammu maas, et konkurentsi tasemele jõuda, siis mul pole nagu mõtet sellega tegeleda. Aga lihtsalt huvi pärast, kes su eeskujud praegu sel hetkel muusikas on? Muusikas, mul on üks... Kas ma võin ühe pakkuda? Nii. George Ezra. Absoluutselt mitte. Ei ole või? Me lihtsalt nagu... Me George Ezrast ma kuulsin siis, kui keegi ütles, et ma näen tema moodi välja. Ja siis ma mäletan eelmise, siis kui olin Georgia oma mindiga, olin seal Eesti laulul ja pärast selle Aftekal, ma seal mingi kuskil mingi lokaal oli, mingi paar. Ja siis tulin välja ja siis mingid Soome naised ütlesid, ooo, George Ezra! Siis ma olin mingi, mis asja? Kas ma olen juba täpselt juba selline, et ma olin tahetaks sassi? Aga... Saaksin tõelda, yes, this is me. Do you want a picture? 200 euros, yes. aga ma vist ikkagi luiskasin ka neile natuke. Et aga jah, see George Ezra pole olnud jah, aga nüüd ma olen ikka nüüd sattunud kuulama, kuna seda paralleel tõmmatakse. Aga mulle üks nagu viimase lemmikuid on üks sõike Irving Berlin, kes on hästi vana, no ütleme 90-ndate nagu esimese poole mingi muusik või laulukirjutaja. Ta ise väga laulnud ei ole, aga tal on hästi hea muusikaline tunnetus. Üks on see Heaven, I'm in heaven... Am I happy so that I can barely breathe? Teate seda? Jaa. Cheek to cheek. Mina praegu mõtlen, kas ma tean. When we're out together dancing cheek to cheek. Mis te tead? Okei, see on hästi nunnu lugu ja see on hästi nunnud sõnad ka. Ja siis ja ta oli selline tüüp, et ta mängis klaveri peal ainult mustade klaffide peal nagu. Ja siis ta kirjutas mingi äkki 1500 lugu oma elu jooksul. Isegi wow. Rohkem võibolla oli, jah. Ja kõik selles mõttes väga palju, et isegi mingi White Christmas on vist tema oma. Ja no mingid süksed. Ja siis ta oli jah selles mõttes ehitas esimese nagu sellise klaveri, mis sai transpose. Vaata, praegu on transpose on siuke nupp, kus sa saad helistiku vahetada ühe nagu noh, digiklaveritel, paned lihtsalt ühe juurde, siis sul on pool tooni üleval pool klaver. Mm-hmm. Tema ehitas nagu siukse klaveri, kus sa said mingi kangiga ja siis kõik see keele mingi konstruktsioon see liikus ja siis need olid niimoodi ja siis ta pani selle uuesti kokku ja ta sai ikka oma mustade klaffidele aga teisest helistikust. Mängida. See on mingi reits asi. See oli no 100 aastat tagasi, et siis keegi ei arvanud, et me saame nupust seda nüüd teha. Kui ja. Meil on Spotify's kuule, siis te peate YouTube üle tulema. Tegelikult on väga nagu visuaalne, me näeme siin kõik ära, mis toimub. 1500 lugu kirjutada, see tundub utoopiline. Minu arust ühe loo kirjutamine on juba väga raske. Kas sul tulevad isenesest lood lihtsalt või raskelt? Mina olen see, kellel tulevad, ma nagu ei kirjuta liiga palju lugusid, et ei ole, noh ma tean mingid kunagi teised bändide liikmed kuskil ütlesid, et nad kirjutavad mingi 25 lugu ja siis nagu 10 läheb albumile,
siis meil on ikka siuke, et nagu, ma ei tea, me, kõik, mis me teeme, läheb albumile põhimõtteliselt. Ja mul on siia maani niimoodi, et ma väga nagu tühja, mul on mingid jupid, aga kui ma ikkagi loo nagu lõpuks valmis kirjutan, siis ma nagu, see ei ole siuke, et see ilmselt jääb. Et siis ma arvan, et ma ei kirjuta liiga palju muusikat. Ma kirjutan nagu, ma võin ühe loo otsas istuda pool aastat nagu vabalt. Sest mõelda, jälle mõelda, ma seal võiks natuke teha seda ja natuke teist sõnad ja. Kui sa hakkad kirjutama, kas sul tuleb enne meloodia ja, või sõnad? Kõigepealt tuleb ikkagi gitarri käik. Siuke harmoonia, mis mul ongi... Hea oli, et ma kunagi gitarri hakkasin mängima, sest ikkagi gitar on see, mis inspireerib. Ja kui on hea nagu selline järgnevus ja siuke feeling nagu sellest gitarri mängust, siis nagu siis sinna viisi teha on tegelikult suhteliselt lihtne isegi. Mm-hmm. Et sõnad muidugi tulevad alati aeglasemalt, aga tihti peal on isegi nii olnud, et tulevad sõnad, ma ei tea, 10 minutiga nagu lihtsalt tulevad, et see on ka mingi kirjeldamatu värk, aga lihtsalt nagu kui emotsioon on õige, siis nagu tulevad õiged sõnad ka. Kaua sa Free Again'i kirjutsid? Free Again'i, see konkreetne mingi gitarrikäik, millega see algab, see oli juba, ma arvan, mul 2016 oli juba nagu olemas, siis sellest oli igasuguseid variante, nagu kuidas ma mõtlesin seda lugu lahendada, aga päris nagu viimase variandi juurde me jõudsime, harmoonia oli tegelikult ikkagi suhteliselt paigas, kuniks me saime stuudios kokku Kaspar Kalluste ja Matteo Caprioliga ja siis meil läksime, ma arvan, päev läks selleks, et see valmistaja nagu, et jah, see on jällegi, et kui stuudios inimestega kokku saada, siis sa pead nagu kohe inspiratsiooni pakkuma kõigile ruumis ja siis ma arvan, seda see lugu oli ja sellepärast ka nii hea võibolla tuli. Aga sa oled nüüd 2 aastat Eesti Laulul. Mis sind sinna on? Või joo? Nii? Kas sa oled teil kunagi käinud? Mis kostüümis sa käisid? Mis sind sinna päriselt tõmbab? Et miks sa sinna lähed? See, et sa ikkagi esiteks on ikkagi kõige parem väljund Eestis, kus oma muusikat rahvale tutvustada, et see saab ikkagi kõige rohkem tähelepanu ja see nagu see pingutus nagu see läbi mõtlemine kuidas see laval olla, see visualiseerimine selles mõttes see, mis poolfinaalis ei tehtud, see on mu peas ikkagi olnud 3 kuud nagu mõelnud, et okei, nüüd ma liigutan ennast võibolla niimoodi ja nüüd ma teen seda ja tegelikult nagu kaamera võiks niimoodi liikuda ja siis võiks pimedaks minna ja siis võiks mingi need tulla ja siis võiks sadama hakata lõnda, see on nagu ma olen kogu aeg mõelnud selle peale, et siis see nagu siuke nagu kujutlusvõime realiseerumine, see on lihtsalt räigelt kaiv tunne, et räigelt olen ma ikka juba mitu korda siin podcastis öelnud, ma vahetan nüüd seda sõnavara, aga jah, see lihtsalt Eesti inimestel tutvustada, ta on mingi teistsugune kunstivorm selles mõttes, et ma nagu ise ei kujutaks ette, et ma lähen sinna laval peale ja siis laulan selle ühe koha peal ära, lihtsalt pole nagu minu stiil, ma tahaks ikkagi ennast proovile panna, et seal on ka füüsiline vaata, et kuidas sa seal tantsid ja jooksed ringi ja siis sa pead ju laulma edasi ja kõik see, siis ma teen trenni selle tõttu, et ma saaks laval hakkama ja siis ma käin laulu tunnis, et ma saaks paremini laulda ja nii edasi, et see lihtsalt on selline märk, mille poole rügada ja siis see kutsub mind tagasi, aga ma see aastas võtsin nii palju energiat, et ma ei usu küll, et ma järgmine aasta jaksan seda teha. Mul on kogu aeg tundunud, et võibolla nüüd Eesti lauluga on see rohkem või paremaks läinud, aga vanasti inimesed tahtnud väga Eurovisioonile minna, et sellel ei olnud nagu siukest kunstilist maiku juures, et ta oli ikkagi show. Kas sa ise tahad Eurovisioonile reaalselt minna? See Eesti või Eurovisioon on tegelikult päris palju muutunud, mm-hmm. nagu, et seal nii äge, et artistid tegelikult juba nagu võidutsevad, eks? Et siis ütleme nii, et see aasta mul on nagu päriselt selline tunne, et ma tahaks minna. See aasta on nagu esimest korda, et ma päriselt tahaks minna, et see lugu ja see asi, ta on nagu siuke täna nagu täpselt selline, mis sobib nagu kõikidele Euroopa inimestele,
et Georgia noh ei sobinud enne no selles mõttes et nagu kõigi hinges ei ole Georgia enne ja üldse ameeriklased arvavad et kui mingi eesti poiss laulab mingi osariigist enne et kuule mine ära nagu no et siis Siis aga Georgia võib olla ka inimese nimi. No Georgia võib ka. Äkki see saab midagi ümber nagu. No jah, aga noh, mina tegin loo lihtsalt sellest, et ma tõesti igatsesin Gruusiast ja ma teadsin, et tegelikult neid inimesi, kes siin on, igatsevad Gruusiat, neid on veel ja siis teeme nagu selle pundile selle hea mälestusloo, aga nüüd see Free Again, ma arvan, see on selline ikkagi siit Põhja-Soomest nagu kuskile Gibraltari nii välja võiks vabalt toimida, jah. Pandeemial. Ja, palun, Free Again. No, aga mida see sinu jaoks see lugu tähendab? Aga Free Again räägib sellisest lapselikust nagu vabadustundest, mida tegelikult nüüd täiskasvanuna me väga tagasi ei saa. Ja see ongi selline nagu igatsus, et praegu me oleme ka nagu selles elame kerges nagu ängis ja oleme nagu üksteisest kuski eemale rebitud. Et siis see Siis see on see vabadus, nagu lapsena sai, ma ei tea, aasa peal joostud ja mingi pori sees möllatud ja teha igast kreisisid asju, et seda vabadust me enam nagu sellisel kujul tagasi ei saa, aga vähemalt me saame nagu unistada sellest. Mis mõttes pori sees võib vabalt? Lapsemeelus ei pea kaduma siin täiskasvanuks saamisega. Lapsemeelsus ei, see on okei, aga sa ikkagi päris neid asju ka ei saa teha, mis sa lapsena tegid. Ütle üks asi kohe landa. Mida ma tähed või? Ütle talle, et ei saa rullida siin Tatari tänaval pori sees. Vabalt. Silm ka ei pilgu. Aga no jah, aga meil on ikkagi nagu kohustused ja nii edasi, et lapsena sai näiteks ei pidanud mõtlema, kuidas teist last kasvatada või kuidas olla enda naisele hea mees. Ja kuidas olla nagu ühiskonnas kasulik inimene, et neid asju, mis on tegelikult nagu mingi määral ikkagi koorem selles mõttes, et ma arvan, see on see, mida tahad lihtsalt vabane ennast tunda nagu kohustustest, aga ma tean, et see ei ole võimalik selles mõttes. Aga selline kerge unistus sellest ma arvan on hea, sest siis ma arvan teeb paremaks inimeseks vist natukene vähemalt. No lisaks muusika karjäärile ja kohustusele oled sa valinud ka nii-öelda tava kontoritöö just kui. Kõige ma ei tea, kui palju su töö reaalselt kontoris on. Ma ikka olen näinud sind kontoris, aga... Jaa. Ehk siis sa oled hariduselt ehitusinseneer ja sa töötad arendusjuhina põhimõtteliselt tänasel hetkel, jah? Jah, et ma olen ehitusobjektil olnud mitmeid aastaid ja siin Eestis, no see statistika amet, mis siit välja paistab, see oli mul nii-öelda lõputöö veel raames mingi tehtud hoones, Kosmos, seal ma olin projektimeeskonnas ja see on veel paar maja siin Tallinnas ja siis ma läksin Gruusias, seal ma olin projekteerimise juht, mis siis nagu tegi sama asja, aga lihtsalt see on kõik eelneb ehitusele, et projekteerimisfaas on see, kus sa siis nagu paned majad ja mõtted kokku paperile, projekteerinud valmis, mille järgi ehitaja hakkab ehitama. Et siis mina ise ei projekteeri, ei arvuta mingid konstruktsioone, vaid ma olen lihtsalt nii-öelda liidan need inimesed kokku, on arhitekt, konstruktor, eri osad insenerid, mingid vesikanal, kaas, elekter, bla bla. Ja siis mina lihtsalt olen see, kuhu alla need koonduvad ja mina juhin siis, et mida keegi peab tegema. Ja nüüd ma olen siis arendusjuht, tähendab seda, et Kentmani tänaval ehitame uut kortermaja. Praegu on selline auk aevatud sügav selle Ameerik saatkonna kõrval kohe. Ja siis algas see sellisest nagu üldisest planeerimisest, et kuidas see maja võiks olla, kuidas sobituda linna, bla bla. Ja nüüd on nagu ehitusaks pihte, siis mina olen põhiliselt nagu juhin müügitegevust ja turundust ja siis nagu võibolla üldiskuvandit veel eraldi. Appi, see tundub väga palju erinevaid asju, mida peab oskama selle jooks. Aga see on nagu, no ütleme, kui sa oled, noh, mul on alati olnud nagu huvi nagu minna edasi ja edasi ja teha midagi uut, et ma kindlasti ei ole see inimene, kes siis nagu nüüd sellel ametil, kus ma praegu olen, töötab nüüd mingisugune 10 aastat, ma ei usu nagu, ma... Nagu kogek ma tahan edasi liikuda ja lõpuks, kui ma mingi 40 aasta pärast lõpetan hoopis teises valdkonnas, siis see ongi väga okei. See on isegi tervitatav, kui ma olen
sest see lõpuks sa oledki ju väärtuslik inimene selle tõttu, et sul on see lihtsalt erinevad kogemused, et mida rohkem sa, noh, näiteks, ma ei tea, video- ja fotomaailmas, noh, mida rohkem sa oled mingi teisi asju teinud, seda tugevam on sul see sisu, mida anda, ja. Et siis jah, see on lihtsalt, tundub võibolla siuke suur asi, aga tegelikult kõik on step by step mindud ja siis tegelikult ta nii hull ei ole ka. No kuigi me ei tea, mis sust 10 aasta pärast saab, siis kui sa mõtled selle peale, mida sa eelnevad 10 aastat oled õppinud läbi oma ameti, siis mis need kõige suuremad asjad on olnud, mida sa võibolla oskad meenutada? Selle konkreetse tööga on ikkagi noh, inimeste juhtimisest ma olen juba rääkinud või meeskonna vaimu tekitamisest, aga ikkagi kuidas, noh, ehituses on aeg on ülioluline, eks, noh, aeg ja raha mõlemad, aga ütleme aeg, et kuidas sa nagu planeerid töid, kuidas sa nagu oled ise nagu produktiivsem inimene, kuidas sa nagu sundid ennast mingit tööd tegema, kuigi sa ise ei taha seda võibolla teha või nii edasi. Et siis ma arvan, et see nagu enda juhtimine on väga palju abi saanud kogu selle kogemuse läbi. Ja siis jah, ütleme, jah, ma arvan, siuke aeg, et aja hindamine ja tööde planeerimine, et sul, noh, tihti peale me võime nagu elus alustada kuskilt ja meil on siht ees, aga me tegelikult nagu ei mõtle nagu liiga palju järgmise sammule, vaid me mõtleme juba mingi üle järgmise sammule või isegi veel edasi, et siis minu arust see on tore, kui inimestel on sihid vaata, kuhu minna, aga tegelikult see ei tohiks liiga palju keskenduda sellel, peaksid keskenduma nagu järgmisele sammule, et sama on nagu ehitus ongi seda õpetanud, et sa algab ju vundamendist, siis sa pead edasi mõtlema, paned seinad, et sul ei ole mõtet nagu katuse peale mõelda, kui sa kaevad auku nagu. Et siis see, siuke ülesannet seadmine, et asjad realiseeruks. Mm. Aga mingi projekt on sul ikkagi nagu silmees, sa tead, mida sa ehitama hakkad. Ja seda küll, jah ongi, aga no sama on nagu muusikas, et ma ei tea tegelikult, kas ma tean nüüd, kuhu ma täpselt jõuda tahan, aga ma tunnen selle ära, mida ma pean praegu tegema ja ma lasen asjadel väga palju elus juhtuda lihtsalt nagu võtan suht vabalt selles mõttes elu, et kui ja ma olen päris tuulelipp ei ole, aga ikkagi ma lasen elul ennast nagu palju suunata ja see on muidugi mulle meeldib üks siuke Hiina vana usund ka, kes mingi taoism, ma ei tea, kui olete kokku puutunud, siis see õpetab nagu hästi, et elu, et kuidas leida see elu harmoonia ülesse ja siis nagu liikuda selles suunas, mis kuhu elu sind tegelikult nagu suunab, et mitte liiga palju nagu teha nagu oma peaga nagu minna selles suunas, mis tegelikult nagu ei ole su naturaalne liikumine ja siis leida see naturaalsus sellest nagu elust ülesse ja minna selles suunas, et selles mõttes ongi, mina ise tunnen, ma ei suuda liiga pikki sihte endale panna, sest see elu muutub kogu aeg ja siis ma pigem nagu teen kõike asju praeguses hetkes nii, et ma kunagi hiljem ei kahetseks. Et siis ma nagu ütlen suht paljudele asjadele jah, aga olen ka hästi nagu realistlik oma graafiku osas. Et noh, seal on ühesõnaga mingi väike balansi leidmine elus on oluline. Balansi leidmine on väga oluline, aga minul on kohe küsimus ajaplaneerimise kohta. Okay, ma ei saa selleta nagu ära minna siit. Palun jaga nippe, kuidas hästi aeg planeerida. Minul on niimoodi, et koormus kasvab, siis ma kogu aeg lisan endale mingid asju, et ütleme, kui midagi teha pole, siis sul pole mõtet mõelda selle peale, et mida ma tegelikult täna või üldse olen tähele pannud palju ka, et me võibolla natuke palju juba räägime produktiivsusest, kuigi nagu algul tuleks mõelda selle peale, et miks sa üldse tahad produktiivne olla? Noh, et nagu produktiivus tundub, et see on oleks võib-olla ülikooli see eraldi eriala, mida inimesed õppivad lihtsalt. Aga lihtsalt, et nagu oluline on see, et sa ju teeksid asju, ja action on nagu kõige olulisem, ja et sa võid ka mõelda kodus hästi palju, mida sa kõike teeksid, aga kui sa ei tee midagi, siis ei juhtu ka midagi. Aga noh, mul on niimoodi põhimõtteliselt, et kui mul pea hakkab nagu täis minema asjadest, siis mul tuleb kohe mingi to-doist, on nagu see app, mida ma olen juba aastaid kasutanud.
lihtsalt paned oma kõik asjad, et midagi ära ei unusta. Evernote on see, mida ma kasutan nagu sükkeste pikemate mõtete nagu kirjapanekuks ja ma iga hommik pean ka sükkeste hommiku blogi põhimõtteliselt, et ka on nagu selgust ellu saada. Ja siis, kui enam to-doist on nagu nii paksult täis, et ma ei suuda enam nagu hoomata, mis seal on, siis ma teen nagu, see on selline timeboxing, et ma teen, noh, kalendrit ma kasutan nii või naa, aga siis ma vanen ikkagi see, et tegelikult nüüd sa 12. Üheni teed seda täski ja siis kui, noh, suut masinlikuks läheb lõpuks, aga siis sa vähemalt ei ole stressis. Et sa tead, et nagu, noh, kõige olulisem on nagu hoida oma peavad puhtana, et sa tegelikult nagu, kui sul on reedel vaja teha mingi asi, et sa esmaspäeval selle peale ei mõtleks nagu. Sest muidu sa koormad lihtsalt ja sa ei suuda teiste ülesannetega hakkama saada. Ja siis, kui sa paed kalendrisse, et näe, selle asjaga ma tegelen täpselt sellest kellani see 3-5 reedel, siis nagu siis ära rohkem mõtle selle peale ja keskenda sellega, mis sa täna pead tegelema. Et see on, ma arvan, see on produktiivsuse lihtsalt, et nagu pane kõik kirja, mis sul on vaja teha ja järjesta need ära ja siis ära rohkem selle peale mõtle, kuni see aeg on käes. Oh my god, mul oleks näpud sügele, ma tahan teha seda juba. Ma olen nagu sükki inimene, kellel väga meeldib planeerida ja niimoodi teha. Oh. Yeah. Kaheosaline küsimus. Mis hetkel sa said aru, et sul on seda vaja? Kas olid mingisugused kindlad märgid selleks? Ja millest sa alustasid? Mis olid su esimesed sammud? Ma kõige, noh, juba siin Eestis jällegi, mõtlen, see on ehitusega väga palju olnud seotud mulle, aga ütleme, põhiasi hakkas mulle ikkagi Gruusias pihta, sest seal oli korraga projekteerimises oli golfi väljak ja samal ajal ka ehitasime seda mingi 18 osan, ma ei teanud sellest golfi väljaku projekteerimist midagi, aga ma lihtsalt pidin nagu kogu õppima ja aru saama, et ega palju neid ikka on siin, kes on golfi väljakud nii-öelda projekteerimist juhtinud, eks. Et siis me ehitasime seal igasuguseid trasse, mäeotsa, keegi Eestis pole tegelikult väga mäeotsa isegi nagu... Me polegi mäe. Ja, et seal on niimoodi, et see pealinn ja see mägi, kus me nagu rajasime selle nii-öelda golfikeskuse ja elamud, et siis see oli 350 meetrit kõrgemal. Et noh, ühesõnaga siis seal sellised elusuurused, mis elusuurused, selle toa suurused mingi pumbad on ja kuskid jões pumpasime vett ülesse ja noh, ühesõnaga, et kõike hallata seda, seal oli veel meil 2 kortermaja, mingi 15 eramaja, 3 tüüpi paarismaja ja siis veel mingi golfikeskus ja siis nagu see, et sa nagu saaks aru, mis seal on, siis sul oli vaja palju olla organiseeritud. Ja. Aga mida sa tegid esimesena? Mis need esimesed sammud olid? Lihtsalt, miks ma küsin seda, on see, et kui on inimesed, kes kuulavad ja mõtlevad, okei, mul on sama probleem, mul on sama mure, ma ei suuda oma mõtteid hallata, kõik on nagu segamini, et kas sul on anda mõned nipid? Jaa. Kui kallis vaataja praegu vaatab, et ta nagu tunneb, et ta pea on nagu asju täis, siis nagu kõige lihtsam nipp on see, et ära võtta oma telefoni esimesel tunnil kätte, kui sa ärkad. Siis su pea on palju selgem, nagu päriselt. See nagu, see on see, et meie nagu pea tahab vaata puhkust, aga kui sa, noh, magamine aitab, aga kui sa hommikul võtad telefoni ja lased kohe selle nagu notification, mis sul on keegi on kirjutanud, keegi on midagi insta läbi, siis sul tegelikult nagu ala teadvus hakkab lihtsalt kerima see, sa lähed tushi alla, sa mõtled mingitele nendele asjadele, kuigi sa peaksid mõtlema nagu, noh, ütleme, su fookus peaks olema hoopis teiskohas. Et ma arvan, et see on nagu, see annab sulle kohe juurde aega. See annab kohe juurde aega, sest sa oled nagu terveks päevaks on fookus parem. Kogu mu entukas läks ära just praegu. Ei no, aga mis siis saab, kui näiteks hommikul tahan mediteerida, aga ma sõn läbi äppi. Ah, no ja see on... There's a problem! Kõik notification on kinni, siis miski muu ei sega sind. Ei, minul on kõik notification. Aga kui sa, ei noh, selles mõttes, kui sa oled disiplineeritud ja avad telefoni ja lähed ainult sinna, ega siis pole midagi, aga noh, ikkagi mina ka ikkagi siis kui ei, elu ei ole liiga kiire, siis võtad ka hommikud telefoni kätte ja scrollid on ja aga siis sa tead seda, et sa ei peagi olema mingi produktiivne. Aga kui sa pead olema, siis nagu... eira seda telefoni, nagu üldse nii palju eira, kui sa saad. Tegelikult see võtab, noh, kas või ma vaatasin eelmine nädal, see on mingi kriminaalne, kui palju ma olin Instagramis, aga noh, see oli see, et ma vastasin seal mingid inimesed kirjutasid, postitud midagi, stoorisid, aga ütleme nagu, see on selline ajakõle.
eelmise nädala peal kokku vist mingi üle 11 tunni. Nagu ma ei tea, kas see on, mis, kas... Kas on palju või mitte? Mul on päeva screen time 10 tundi, ma ei tea. No, okay. You're good. Yeah, aga lihtsalt mida sa suudad 11 tunniga ära teha? Nagu? No, no minu vabandus on see, et 8 tundi sellest on töö. On, ja. No jah, täpselt. Kõik... Ei, no samgi, samgi jah, selles mõttes, et minu... Ta oli maus, et see on vabandus. Ja, ja. Et no, mina ka vabandan välja, aga lõpuks see Instagram on ikka, see algoritm on lihtsalt nii tugev. No see on et... TikTokis käinud. Ei ole vist, jah. See on koldade sulle. On, jah. Et selles It's mõttes... a trap. Ja, oh my god. Et selles mõttes... See on nagu Pinterest. Ja, ja. Et see on veider, jah. Ma ikkagi noh, üritan ennast väga palju või no, nagu väiksed eemalt jälgida. Ja siis jälle nagu oled selline, et korraks on niimoodi 5 minutit nagu blackouti, vaata. Ja siis oled jälle seal feedis, see on see, kurad, kuidas ta jälle kätte saime. Et see on nagu nii jõger. Et aga noh, see ei ole saladus, et nad teavad paljust meist palju rohkem ja teavad paremini, mida meie mõtleme. Et siis on kergem nagu suunata väga head sellist sisu, mis sa tead, et sa ei saa sealt nagu lahti. Mm-hmm. Ja. Aga üks asi, mida ei saa eirata ja mida sa kohe kindlasti kodus olles ka ei saa eirata, on see, et sul on väike laps. ja sa oled isa. Räägi, kuidas isa roll on sind mõjutanud? Ütleme, minule on ta andnud ikkagi mingi rahu. Et kõlab nii vastuoluliselt, aga lihtsalt, et ma olen tegelikult tahtnud isaks saada juba, ma arvan siis, kui ma olin mingi 18 millegi pärast. Mul oli kogu aeg sõike tunne, et tahaks täiega nagu last saada, tahaks täiega nagu, ma ei tea, olla isa. Ja siis kui ta nagu saabus, siis see oli, noh, ütleme... Ei ole paremat asja maailmas ja mul on selline asi, selline tunne, et ma sain jälle nagu uuesti ise ka veits uue elu vaata, et ma millegi pärast nagu tunnen, et ma täiega tahaks mingit jälle mingit matemaatikat veits õppida koolis. No lihtsalt nagu tahaks tütrele õpetada matemaatikat, selles mõttes õigemini. Aga tahaks teiega, ma ei tea, tegelikult mingi bioloogia raamatud ka sirvida ja tahaks neid nagu, mul on veits nagu kooli ajast nagu halb tunne, et ma võibolla ei viitsinud liiga palju õppida, et nüüd ma tahaks rohkem. Ja siis ma olen lihtsalt tunne, et eluring hakkas otsas peale ja see on täiega hea tunne. Aga kui palju te üldse kasvatate nii-öelda intuitiivselt või tõete süksed, kes loevad hästi palju raamatuid? Ei, mina pole, no mulle Piret ikka aega, et lükkab neid raamatid, kui vaata neid harjutusi, siis ma ikkagi proovin nagu, seal tihti peal on olnud ikkagi see, et ma teen mingid harjutust, seal ma ei tea, umbes varvaste kätte andmistalle, noh niimoodi, et ta painutaks ennast ja siis pärast on raamatus, ma loen, et seda peab tegema nagu, et ma ei liiga palju ei mõtle, sest tegelikult, noh, see on ikkagi nagu, ta on inimene ja kui sa nagu mõtled, mis tal vaja on, tal on vaja liikuda, ta ei tohiks olla liiga mingist ühes asendis liiga pikalt ja mis tema nagu aju, kuidas ta nagu aju töötab, ja teil on Jaan Aru siin käinud, Jaan Aru kindlasti, no ma olen Jaan Aru seda raamatut lugenud ja seal ma sain nagu lapse mingi maailmast täiega hästi aru, et see, kui ta läheb sinna kuskile mänguväljakule, siis tegelikult tema näeb ainult seda mingit ühte inimest ja võibolla ühte astet, kuhu ta peab astuma. Aga teist astet ta ei näe enam. Ta ei näe võibolla, et mis värvise käsipuu on, sest ta ei registreeri ära, et see on roheline või mis iganes. Et ta on nagu nii kahandatud ja siis selle läbi on minust last õpetada. Nagu. Sa saad aru, mis on, kus on tema tähelepanu. Ja siis selle kaudu nagu õpetada minust see on täiega pull. Sul on see praegu hea lihtnud, on veel nii noor, kui teismeline on, vaad siis hakkad neid raamatud otsima. Ja. Ei, no, eks selles mõttes ma arvan, õppimine on igas valdkonnas on hea. Et ega see, ma arvan ka, et paremad lapsed nagu on ikkagi sellised, kus emad ikkagi ja isad viitsivad nagu vaeva näha ja õpetada nagu päris asju. Et ma arvan, see aeg alles tuleb ja selles mõttes, et kuidas selle kompromisse leida kodus ja kuidas teha nii, et ta ikkagi oleks, ma ei tea, huvitatud elu üldisemalt elu vastu, et miks on, ma ei tea, taim roheline ja miks on ikkagi päike ja kuidas see meie ümber käib, et kui tal sellised küsimused tulevad, siis ma olen juba
päris hästi teinud . Kas ei ole mitte mingi vanus , kus nad on kõige peale nagu issi , miks see nii on , issi , miks see nii on , issi , miks see nii on . Vaata , tuletan talle meelde pärast seda podcast'i . kui on mingi 500 küsimus päevas . see on jah , ma mäletan , mul väike vend käis duši all , siis oli nagu , duši alt tuli , siis oota , kus see soe vesi ikka tuli , siis isa läks selle boileri juurde mingi , näe , siin on soe vesi , siin on see , mis soojendab seda ja see oli nagu iga kord duši alt tulles . mina olin nii uhke , kui ma oma õelapsele õpetasin ära , et alati , kui sa ei tea , sa pead küsima , miks . aga mu õde ja mu õemees on suht leilis sellepärast , sest et nemad on ju temaga kogu aeg koos , mina olen teda aeg-ajalt , mina hea meelega vastan , miks ja et, aga ma näen , kui palju ta küsib , siiski on lihtsalt niimoodi , et ta küsib kogu aeg . aitäh sulle , Sain . rohkem ei toodi sulle vastu hoida . tuuakse , aga siis saaks öelda , et sa pead kõik küsimused ära vastama nüüd . aga sa ütlesid , et sul on palju asju , mida sa tahad õppida just sellepärast , et oma tütrele õpetada . Mida tema siiamaani sulle on õpetanud ? Ütleme nii , et tema , noh , ei taha nagu ütleme nii , et ega tema ju praegu väga mulle ei õpeta midagi , eks . sa võib-olla ei pane tähele . ei no selles mõttes , et mina õpin tema kaudu . et aga ma arvan , ta aitab mul jällegi nagu elutempot maha tõmmata . sellepärast , et ütleme , kui sa keskendud ainult talle , noh , mingil hetkel on nagu elus ei ole neid asju , millel sa enam nagu liiga palju nagu keskendud . siis kui sa keskendud sellele , et sa lapsega oled seal tema mängumaal ja vaatad , et kuidas ta nagu reageerib mingitele asjadele ja püüad selle nagu sügava kontakti saada , et kuidas teda naerma ajada ja nii edasi . et siis jah , ma arvan sellist nagu jälle mingit sorti nagu kohalolekut on ta õpetanud mulle . aga selles mõttes ta on õpetanud või andnud liiga palju juurde seda , et elu on lihtsalt täiega fun . nagu tema elu on täiega fun ja selle tõttu on meie elu ka nagu palju fun im . et isegi kui ta nutab ja teeb seal , siis kui ta naeratab , siis on ikka sihuke , et oh god . kas seda saab olla liiga palju ? ei no tegelikult ei saa , aga lihtsalt see on nii äge tunne . see on nii äge tunne , kuidas ta nagu rõõmustab , nagu tal on kõige siiram inimene , vaata , keda ma tean , noh , selles mõttes , et tal pole üldse mingeid blokke . ta nagu , kui ta tahab midagi , siis ta tahab ja kui tal on lõbus , siis tal on täiega lõbus , tal ei ole see , et ta lihtsalt naeratab , sest ta on viisakas . see oleks päris hea skill , kui ta ei ole selles vanuses . ta võiks olla sihuke he-he . jah , hea nali . et siirust . Nii äge . sa räägid sellest nii ilusasti , et nagu isa roll on nii lõbus ja tore ja avastusi täis , aga seal peab olema ikka aeg-ajalt raske ka või ei ole üldse ? ei , tegelikult on küll , et ega kõige raskem ongi võib-olla see , et emal juhtus siis see , et nagu kadus justkui mingil määral oma elu ära , onju . Enam ei ole selline , et kuule , et vaatame Netflixi ja nüüd on nagu chill , eks . siis seda enam ei ole üldse . ja siis see nagu selline , kuidas seal koduses keskkonnas hoida niimoodi ikkagi , et ei läheks nagu kuidagi liiga teravaks see asi seal , et praegu see nii-öelda ajakaotus , naise ajakaotus peamiselt , sest no ütleme , mina võin temaga seal tund aega mängida , onju , aga siis ta tahab ikkagi süüa või ta tahab mingeid siukseid nagu noh , tegelikult süüa ongi põhiline , onju . ja magama ka , no mina ei saa veel teda nagu magama ise . et võib-olla mul on lihtsalt kannatust vähe , aga ikkagi siis , kui ta sööb , siis ta ka kohe jääb magama , et see on kahjuks selline rutiin , kõik pahandavad , ma tean , ei tohi tissiga magama jääda , aga no nii edasi , me teeme nii kahjuks . lihtsam nagu , kas ta jääb 10 minutiga magama või ta jääb 2 tundi magama , nagu see on nagu , ma ei tea . mingi hetk peab see ikka ära teha ju , ega ta elu lõpuni tissi otsas ei ole . nojah , aga siis nagu hard cut nagu selles mõttes , siis ei saa piima ka enam et siis jah , siis tuleb , aga nendega tegeleb siis , kui see tuleb . et praegu naudime seda , et jah , et saame lihtsamini magama , aga on küll , ma ütlen , et see nagu , see väsimusaste , see on tegelikult täitsa olemas . Minul vähem , aga ikkagi emal on selles mõttes ,
ütleme nii, et tuleb olla veel parem mees kodus. Võt see on see, siis on asjad jälle hästi, et jah. Aga mida sa teed selleks, et oma kaasat toetada? Pakkuda talle vaba aega. See on nagu kõige alus. Ja selles mõttes olla ise nagu kodus võimalikult positiivne. Et ja no seda ma olen juba aastaid õppinud ka lihtsalt, et kuidas nagu hästi kiiresti välja lülitada mingitest teemadest, mis su peas on, et siis minna koju olla nagu selles mõttes kodus, mitte peas oled tööl, aga noh, tegelikult füüsiliselt kodus, et seda see, kui sa oled nagu kohal ja siis teil on kolmekesi lõbus, siis on juba kõik väga hästi. Aga need olukorrad, kui sul endal on stressi rohke või raske, siis kuidas sa üldse sellega toime tuled? Kas sul on mingid nipid, trikid, mida sa teed, nagu Sandra ütles, mediteerid või ma ei tea, hingad sisse välja 10 korda? Jaa, neid hetki on veel eriti siin viimase mingi paari kuu jooksul, no neid hetki on väris palju olnud, kus sa lihtsalt oled nagu, sa ei tea, kuhu suunas, see on kõigest, see tekitab minu stressi, kui ma ei tea, mis suunas ma pean edasi liikuma. Või umbes no, näiteks see sama Eesti Laulu lava show, et ma lähen sinna ette poodiumi peale, aga ma ei tea, mis ma seal tegema pean, mis ma teen, miks ma sinna lähen, nagu otsid seda motiivi, nagu, et, ja siis see nagu ei leia seda ja siis mõtled mingid alternatiive ja siis need ei tundu head ja see tekitab minu räigelt stressi. Aga kui nad nagu tekivad, siis ikkagi, et nagu kõige olulisem on saada pea tühjaks, nagu üks kõik, mis sul on, siis isegi need mingid kriitilised mõtted, mingid asja, võibolla sa oled kellegi peale isegi pahane, kellegi sa oled eri arvamusel olnud nädal aega, mis iganes, mingi tööalaselt või niimoodi, et siis nagu kirjuta kõik üles, nagu võimalikult palju kirjuta üles, siis sa saad nagu, siis muutub selgemaks, siis tegelikult nagu see, kui need mustad pilved nagu peale kohal tulevad, et sun sa minust ei, no, raske on sealt välja tulla, kui sa nagu ei kirjuta. Ma ei tea, mul on täiega see, et kõik paperile ja siis sa saad aru, et kuule, tegelikult see ei ole üldse nii suur probleem ja see on ka mingi nii üle dramatiseeritud ja siis kõik see to-do, mis mul on teha, et tegelikult see ei ole üldse nii palju teha, aga otsus pihta ja tegelikult saadki tehtud mingi, vahel on mingid siuksed asjad, mis sul kerivad peas mingi 3-4 päeva ja siis lõpuks võtad ette, siis on see, kõrrat, oleks pidanud varem tegema ära, lihtsalt nii kerge asi, vaata. Et siis see stress, jah, selles mõttes kirjuta välja, mis teha on ja siis ma arvan, see peletab ära need pilved. Te olete Piretiga rääkinud ka seda, et teil on hiljuti olnud keerulisem periood. Kas see on selline asi, mille koha pealt sa ka tunneksid, et sa oleksid valmis rääkima meile, et kuidas teie toime tulite sellise kaotusega? Jah, no sellega, jah, ütleme, on nagu raske on sest rääkida, aga ütleme nii, et mis on jällegi võibolla selline optimistlik suhtumine ütleb mulle kogu aeg seda, et kõik halvad asjad elus on komad, et sellega ei lõppe lause. Ja siis see ongi, siis on sinu teha, kuidas see punkt sellele lausele panna. Et siis sa pead lihtsalt, jah, ütleme, endale ära põhjendama, et ka halvad asjad on elus olemas ja tegelikult meil on võibolla isegi nagu nii palju asju on meil hästi ja nii palju on tegelikult elu pakkunud igasuguseid naudinguid ja sellist nagu õnnestumiseni. Et siis nagu siis need, et see asja oleks nagu balanseeritud, siis on ka seda halba vahel vaja ja tuleb leida see õpetus sellest. Et miks see alb siis oli sulle vajalik, miks see nagu, mis sa inimesena siis nagu nüüd teistmoodi teed ja kuidagi, ma ei tea, see on jah, tuleb leida õpetus halvast. Sest mul vahel tundub, ma ise jälgin ühte ka eestlast, kes elab Araabia Ühendriikides ja tema jäi ka oma lapsest ilma ja seal oli tunda, et temal läks see palju lihtsamini tänu sellele, et tal on religioon, millele toetada, sest sa saad öelda, et Jumal on niimoodi planeerinud. Meie ateistidena üldjoontes ei saa seda, et vahel ongi tunne, et millele sa siis toetud või et kuidas sa sellest välja tuled. Mm-hmm. Jah, et ega seal universaalset tõde tõenäoliselt ei olegi. Ma arvan ka, et usk tegelikult on päris, noh, usk ju nagu oma olemuselt ongi
tehtud selleks, et inimestel oleks nagu kergem igasuguste asjadega toime tulla, sest no ütleme, noh, ma ei tea, kas see kedagi nagu lohutab, aga mind ennast nagu võibolla lohutab kõige rohkem nagu siuke tagasi vaade, mis oli näiteks 200 aastat tagasi või mis oli 1500 aastat tagasi, siis nagu see mingid kaotused, mis meil siin elus on, no need on ikka marginaalsed tegelikult. Et lihtsalt nagu, et mitte ainult, noh, ma ei tea, kas see on ilus öelda, aga lihtsalt nagu, et see oma mätas on nagu väga oluline, aga ikkagi, et nagu, et sa saaksid asjadest üle, siis nagu jälgi ennast natuke kõrvalt, et nagu, et ja leia nagu, tõesti, leia üles see, mis selle asjaga muutus nagu või sa praegu ei saa sellest aru, aga lihtsalt nagu ole optimistlik selle suhtes, et tegelikult see muudatus või see, mis juhtus, see on tegelikult võibolla elu tahtis, et sa saaksid sellise õppetunni nagu ja mina tunnen ikkagi, noh, ma ei oska nagu halbu asju, tegelikult ma ei mäleta halbu asju, sest ma unustan, et suht kiiresti ära, aga ma tean, et iga halb asi on olnud õppetund ja seda sa võibolla saad aru 5 aasta pärast. Võibolla rohkem ja võibolla ei saa kunagi, aga vähemalt nagu lihtsalt tegelikult kõik see, mis me, kuidas me elus liigume, see on, ma ei tea, kas see on saatuspoolt määratud, aga ma arvan, et mida rohkem sa lähed eluga kaasa ja lihtsalt vähem mõtled, miks elu on minu vastu nii karm, miks kõik minuga läheb nii halvasti, siis nagu seda halvemini läheb kogu aeg, kui sa niimoodi mõtled, et see optimism on nagu tegelikult see, mis sind viib elus, ma arvan, kaugemale. Et olla optimistlik, ma tean, see on nii kerge öelda ja ma ise olen nagu ega see endaga ja üldse perekonnas nagu halbad asjadega tegelemine noh, võtab kuid, enne. Sa pead ikkagi oma nagu kõik need ajuosakused, mis sul siin ühenduses on ja arvavad, et elu on halb, noh, sa pead lihtsalt korrutama endale, et tegelikult see elu on selline ja nii edasi, et siis sa lõpuks saad nendest nagu sidemetest nagu võibolla peas lahti, et mingid ajuteadlast tõenäoliselt viskavaksid mu jutu praegu prügikasti, aga mina tunnen küll, et on mingid sidemed ja mina pean neid siis lõhkuma, neid halbu mustreid nagu nii-öelda elu või selles ajus, ja. Kui me räägime sidemetest, siis tegelikult väga oluline on ka inimeste omavaheline sidemete hulk, et mulle väga meeldib see metafoor, et meil on inimestena, meil on kaks jalga, nad on just kui nagu sambad, aga neid sambaid peaks olema veel meie ümber, kas siis meie sõbrad või lähedased, et kui elu lööb just kui nagu jalad alt ära, et siis sul on mingid muud sambad, mille peale sa saad toetuda. Mulle kohati tundub, et naistel on hästi palju kergem rääkida just kui oma sõbrannadele ja oma muredest, et see support group on kuidagi suurem ja meestel seda väga tihti ei ole. Kuidas sinu sõpruskonnas on, et kas kui sul oli see väga raske hetk, kas sul olid inimesed, kellega sa said rääkida, lihtsalt välja rääkida mingid emotsioonid, mis sul olid sees või kuidas see sul käis? No ikkagi kõige suurem nagu kellega sellist nagu probleemi ravida oli ikkagi abikaasa, et noh, ma arvan, igas suhtes on kõige parem see, kui sa saad oma nagu partnerit kõige rohkem usaldada ja kui sa teda millegi pärast ei usalda, siis tuleks kiiresti nagu vaadata, et miks ei usalda ja tuleks rääkida, et miks ei usalda ja siis lahendada see probleem ära, aga mul tõesti, ma olen õnnega koos sellepärast, et mul on vennad, üks vanem vend, kes siis noh, ütleme, on ta 2,5 aastat vanem, me oleme suht terve elu niimoodi koos kõndinud lapsest saadik ja siis tema on kindlasti mu üks tugipunkt, on mul vanemad muidugi, kellega ma saan nagu noh, kõike jagada ja no ikkagi perekond, jah, selles mõttes eks sõbrad ka, aga sõpradel on kõigil suhteliselt kiired elud ja siis nagu kipub olema nii, et ikkagi perekonnast leiad nagu kõige suurem toetuse. Kas sa ise oled seda tüüpi inimene, miks mina tegelen üldjoontes probleemidega ise? Et mulle meeldib nagu ise, ja. Et ma raske on nagu teistega, aga kumba pidi sa oled pigem? Ei, ikkagi ise, et selles mõttes, et jagamise rõõm või mis see, noh, jagamine on nagu vajalik mingil määral, aga mina tunnen ka, et ma pigem ei jaga isegi. Et mul on lihtsam nagu ise aru saada, et miks mu
ma ei tea siis, aju genereerib selliseid asju minule, et, et ega siin, mulle meeldis see In and Out, ei, mis see Inside Out, vaata, selline multikas oli. See, kus on mingi, mingi seitse tegelast tõmsid seal kangi, vaata. Ja, see on nii äge multikas. Ja see on, see on üks, nagu, minust see on kõige õpetlikum multikas üldse. Et siis sa saad aru, et noh, need on need emotsioonid ja mida rohkem see punane mehike sul seal kange tõmbab, seda nagu halvemaks see läheb. Et siis sa pead nagu, noh, võid lootma jääda teistele, aga tegelikult ikkagi muutus peab sinu enda sees toimuma ja jah. Et, et aga see on, see on individuaalne selles mõttes, et ei ole jällegi, ei ole sellist nagu suurt tõde, et osadel on vaja teistel inimestel toetuda ja see siis tuleb seda teha. Aga lihtsalt ma nagu, ma ei tea, jaga ka oma mõtteid, et, et tihti tundub, et inimesed mõtlevadki kogu aeg ühte moodi ja see süsteem võibolla, et nad jagavad, ei töötagi neile, aga nad ei ole valmis proovima. Seda mingi teist varianti, mm-hmm. et nagu ise endaga hakkama saama, et, et, et ma ei tea, minu julgustus oleks küll, et aga proovige, et mm-hmm. kui see nagu see üks variant ei tööta, siis... Kui ei tööta, siis muidugi, aga kui töötab, siis ei ole otsusel. Seda küll. Seda küll. Aga see ongi, ma korra veel toonitan seda, et tõesti see... et vaadake see Inside Out, noh, te olete näinud, aga lihtsalt, kas ei ole näinud? Mina ei ole, mina pean vaatama, ma ei ole näinud. Et kui selle vaadata ära, siis tegelikult nagu see annab nagu, ma arvan, see on suht reaalne värk, et sa, kui sa hakkad ikkagi rohkem oma nagu tundeid jälgima, et mida sa praegu tunned ja miks sa seda tunned, et, et siis, siis sa saad neid palju rohkem kontrollida ka, et, et ongi, et kui sul tuleb mingi halb tunne sisse, siis tegelikult nagu see on võimalik ära juhtida nagu see halb tunne. Sa lihtsalt pead ära põhjendama, miks sa pead praegu nagu kangid lahti laskma ja lase see optimist jälle sinna kangide ja las see juhib su elu nagu. Me oleme hästi palju rääkinud muutustest, mis toimuvad meie sees, aga on ka väga palju muutusi, mis toimuvad meist väljapool. Kui palju sina igapäevaselt mõtled sellele, et mis meie keskkonnas toimumas on hetkel? No ma arvan, et noh, kuidas ma ütlen, suhteliselt palju ikkagi, et ma arvan, et ma teen endast nii palju, kui ma suudan, nagu et keskkond oleks jätkusuutlik. Loomulikult ma ei saa seda täielikult teha, erinevad, see kuidas ma energiat tarbin või kuidas ma ikkagi aegalt autoga sõidan, kuigi mulle autoga sõitmine ei meeldi, eelistan igal juhul mingit teist sõiduvahendit. Aga jah, et siis ühesõnaga ma teen küll, ma sorteerin väga, väga põhjalikult prügi ja nagu pesen karpe ja nii edasi, aga seal tekib alati mingi konflikt, et kui palju ma seda vett kasutan, et ma ei raiskaks seda vett nüüd selle karbi pesuks, et kas see on, no, ühesõnaga, kui on selline... I feel you! See on mingi ranch level nagu juko. Ja, aga noh, siis ongi, et siis sa ikkagi teed nagu sõike, et noh, liiga palju ei tohi ju vett kasutada, et tegelikult nagu vesi on tõenäoliselt kõige, ütleme siis, noh, see ei pruugi nagu taastuda, ja, no selles mõttes kuigi tehakse neid vahendeid, et see taastuks, ja, et saaks ka soolaveest nagu puhta joogivee, aga siis ja selles mõttes ma ikkagi tegelikult igapäevaselt mõtlen seda, et kuidas oma jalajälge nagu vähendada. Kui palju teie erialaselt selle peale üldse mõeldakse? Seal on ka, no ikkagi mõeldakse, jah, selles mõttes on igasugused, see on suht ära sertifitseeritud, mida sa, kuidas sa samamoodi prügi pead sorteerima ja niimoodi, aga no ongi, et paljuski on nagu küttelahendused ja mingid sellised asjad, et neid ehitusmaterjalid, et sa ei saa nagu kogu ahelat nagu kontrollida, sina ehitad ikkagi nagu sellest, mis on juba poeletil saadaval, et sa ei saa seda nagu, jah, et kus ta tuleb ja kuidas seda tehaks, sa ei saa seda mõjutada nagu väga. Aga ikkagi, et me ka nagu, ütleme nii, et proovime võimalikult nagu, noh, ütleme naturaalselt selles mõttes ehitada, et me ei topi nagu liiga palju kihte ka, et mulle isegi isiklikult meeldivad nagu mingid sellised nagu betoonistooned, kui need on hästi kujundatud nagu ilusti, sest muidu sa paned sinna veel mingi plaadi, näiteks peale, see on jälle nagu keskkonnale tegelikult nagu koorem ja selle plaadi tootmine ja asi,
et siis noh, need on pisiksed asjad, aga ma ei tea, natuke ikka mõjutavad. Samas kui me mõtleme praegu Eesti laulu peale, siis päris aktuaalne on hetkel rääkida puitehitistest, et, et shout out, redel, et kui palju sina näed oma valdkonnas puitehitiste siis nagu buumi, et sest on rohkem räägitakse, tegelikult see on ju väga keskkonnasõbralik ja jätkusuutlik viis, kuidas ehitada, et mis sina sellest arvad? No ütleme, noh, betoon on ka tegelikult päris keskkonnasõbralik selles mõttes, et seal on nagu kruus, liiv ja siis tsement ja vesi ja nii. Et see on, noh, ütleme, seda annab ka nagu toota, noh, kruusaga on vist tõenäoliselt kõige keerulisem ja ma ei tea, kuidas teadmised jäävad siin praegu vajaka, aga puust on, et noh, selles mõttes puust mulle väga, nagu väga meeldivad. Isel on ka puust hoones Nõmmel ja mulle meeldib, kui puit mängib ja see on kõik tore, aga mulle tundub ikkagi, et seda metsateemat peaks natuke rohkem kontrollima ikkagi, et natuke on ta liiga äri minu jaoks. Aga üks just kuskilt lugesin, ma ei mäleta mingi One Earth või mingi siuke asi, tegid mingit, et Single Earth vist, jah. Et see et teenida rahaga lihtsalt sellega, et sul on mets, tundub nagu tore. Et mitte raha ei ole ainult puit, vaid on see, et sul on mets ja keskkond. Et kui saaks kuidagi jah selle nagu tööle, et siis see võiks nagu kasvatada küll jah, et ma arvan, metsa ikkagi peaks vähem raiduma ja selles mõttes minust seda tehakse, noh, öeldakse küll, et mingid tasakaalud ja asjad nagu on ja olemas, aga ma ei tea, mina veel nagu 100% usu seda, et meil mingi metsa osas mingi suur tasakaal oleks, aga võibolla on, ma ei tea. See on, ma arvan, see on mingi täiesti teine podcast, teised diskussioonid. Peame ühe spetsialisti veel kutsuma siia. Ja. Noored, ma ei taha üldse see pahategelane olla. Aga sa oled. Aga ma olen. Meil on üks teema, mida me ei ole üldse puudutanud, mis on elementaarne arvestus, me oleme Sportlandi podcastis ja see on siis sport. Sa paari sõnaga mainisid, et sa oled jalkat mänginud, aga mis spordialadega sa üldse oled elus kokku puutunud ja mis suhe sul täna spordiga on? Nii, ma olen päris palju asju proovinud elus, hakkame siis sealt tagant poolt tulema ja noh, jalgpall oli tõesti, seda mängisin 9 aastat. Nii natuken. Flooras ja käisin kõvasti ikka jalgatrennis, aga siis mul jah, siuke tundsin, et mingi asjaga sa tunned ära, et tegelikult sa nagu ei saa maailma parimaks ja siis võibolla ei viitsi. Ja siis, aga siis ma kooli ajal käisin ikkagi näiteks karatees, siis mingi tantsutrennides, break tantsus olen käinud. Oho. Ja mingi, noh, mingi paar aastat. Ja pole tavast rohkem vastu pidanud kuskil asjast, sest nagu mul kaob nagu huvi ära, et muusika on põhimõtteliselt ainuke huvi, mis mul on jätkuvalt olemas. Aga ja siis... Noh, nüüd ütleme praegusel ajal ma ikkagi, mulle meeldib joosta, see on kõige nagu selline, no jalutamine ja siis joosta, et jalutamine on kõige parem, aga siis ma tegelikult jällegi tunnetan oma füüsilist nagu olekut, ma arvan ajas aina paremini, et siis ma tegelikult tean, kuidas, millal nagu keha vajab liikumist ja millal ei vaja, et ma nagu, ma ei suuda nii kõva mees ma ei ole, et ma nagu regulaarselt mingi 5 aastat käin 3 korda jõusallis nädalas, ma lihtsalt ei suuda niimoodi, et ma pigem ikkagi siis, kui on nagu vaja, siis ma teen ja mis on kõige olulisem on ikkagi jalutamine, siis ma tunnen, et ma olen nagu füüsiliselt okei. Okay. Ja jooksmas. Jalutan on lihtsalt see, et ma ei viitsi joosta. Aga kui teha selline jalutus pluss jooks, et ja. Sa teed jooksmatkada, need on 5 minutit jooksu, 5 minutit jalutamist. Ma teen tegelikult, noh, ütleme... Käruga. Jah, jah. Mäest üles. Päris jah. Jah, ei see käruga siin lume ajal on ikkagi korralik. Mul on veel sellised väiksed rattad ka ja need jäävad, noh, need põhimõtteliselt seisavad terve aeg vaata, siis sa nagu lihtsalt lohistad seda nagu. Lükkad sahka niimoodi, aga tegelikult, noh, ütleme nii, et mulle meeldib hommikut jooksmas käia. Ma ei jookse mingi hästi palju, aga minu arust on olulisem see, et sa käiksid jooksmas versus see, et sa jooksid hästi palju. Et siis minu kõige suurem ülesanne hommikul on see, et panna nagu
riided selga ja kui ma saan õues, mul on see õigus otsustada õues, kas ma jalutan või jooksen. See on nagu minu õigus. Ja aga ma siis, kui ma juba õue olen läinud, selle ülesandega hakkama saan, siis ma juba taast jooksen. Et jooksmas ma käin, nüüd pole nii palju jõudnud, aga no kord nädalas kindlasti käin jooksmas, aga jalutan ikka iga päev, ma ei tea, 8000 sammu või midagi. Väga äge. Et jah, ei ole nüüd kõige parem sportlane siin, aga ma arvan... Väga stabiilne. Ma arvan ka, et see tegelikult on kõige olulisem spordi juures on ikkagi nagu... mis on siis nagu jätkusuutlikult või mis jätkusuutlikult järjepidevalt teha nagu kogu aeg ja teha niimoodi, et see ongi, et see effort ei oleks nagu selline, mis võib kerge vaevaga maha kukkuda nagu see pall nii-öelda, et jah, väiksed asjad, aga oluline on, et sa füüsiliselt tunneksid ennast hästi. No sa ütlesid, et sa oled paljusid asju proovinud. Kas on mõni spordiala, mida sa tahaksid järgmisena proovida? On spordialas, mulle näiteks meeldib väga surfata, aga seda ei saa teha, enne. Et seda ei saa lihtsalt nagu see, kus me geograafiliselt asume. Nagu, et Kaatri taga said ju. Ja seal ma sain, jah. Seal oli tõesti, tegelikult mulle, ma seal sain, aga mulle täitsa külm vesi üldse ei meeldi. Et kõige ma olen 2 aastat mingi külmavee temaatiliste mingi nagu sissejuhatustega siin lugu esitlenud, siis mulle külm vesi üldse ei meeldi. Nagu üldse mulle ei meeldi külm ka üldse, nagu. Sest külm on kõige võha. Mulle ei meeldi tuul. Miks sa Eesti saad? Ja tõesti nagu tuul on see, mis meil tegelikult on lihtsalt eluaega eri. Sa surfata. ja sellepärast ma tahan surfata, et siis ma oskaks tuult nagu hinnata, et tuul on tõesti vajalik, sest muidu mul praegu nagu ei jõua niimoodi, kui ma kõnnin tänaval ja tuul puub, siis mul ei jõua kohal, miks seda tuult vaja on. Nagu. Ma saan aru, külm on see, et läheb külmaks, on aasta ajad praegu, aga lihtsalt see tuul on lihtsalt väga, väga häiriv minu jaoks. Tuule energia, värkis ei, täpselt. Lennuki. Ei, siis ongi, et paned koju ühe tuulegeneraatori püsti, siis jälle naudid, tuulin ilm, laed oma meetrid sekundis seal. Võt, ma pean midagi siukest tegema, et siis ma nagu hindan seda tuult. Purjetama. Jah, purjetama. See hõva. Kait surfi, see on nagu selline, et lohe lendab. Võt, see võib-olla ka töötaks. Jah. Me oleme tervelt tund pool siin küsinud igasuguseid küsimusi. Wow. Kas me laseme fännidel ka küsida? Laseme fännidel küsida. Nii. Mis ma siis võtan? Okei, ma võtan esimese, Kairi, võtan teise, siis ma võtan kolmanda. Davai. Okei, ma võtan sellise hästi praktilise küsimuse. Mis on kiire elutempu kõrval lemmik toit, mida valmistada? Lemmik toit, see on, mina pean ütlema, et mina olen väga vähe kokkan, nagu väga vähe, piinlikult vähe, aga mul on ka põhjus sellepärast, et mu naine on üli hea kokk. Ja siis, aga ütleme nii, et kui on väga kiire ja tahaksid midagi, et täidaks siis ikkagi vist puder, ja puder on siuke. Mis puder? Kaerajelbe puder ja siis paned mustikaid sisse. Ja siis paned väits mett ka peale ja siis võib väga mandil astud. Mul on kõht lühi. Ma ei ole ka pärast hommikud söönud. Ja meil läheb vigalt veel. Thanks, Eert, thanks! Sorry. Või kes iganes selle fänni küsimuse esitas. ja. Ei, mul hakkas ka korisema nii. Aga ma küsin siit kohe siis järgmise küsimuse. Kes on su kõige suurem konkurent Eesti Laulul? Konkurent, jah, ütleme ikkagi, ma olen jätkuvalt seda tunnen, et see on selline väike laulufestival, kui rahvas tuleb kokku. Ei, me tahame konkurenti. See on sissejuhatus. Et see on, jah, ütleme, selline hea konkurs, kõik on sõbrad, aga ma arvan, et tegelikult ikkagi Jüri Pootsman võib ära panna. Jüri Pootsman mul on väga hea sõber, aga ka väga suur konkurent praegu. Et aga seal on häid, asja Koit on ja oi, seal on nimekirja nii pikk, et oi. Mul on iga aasta, kui ma kuulan seda Eesti laulu, siis ma olen nagu, kust kohast kõik need Eesti artistid tulevad nii hea muusikaga? Jah, jah. Kõik hoiavad kusik varas alves seda lihtsalt. Positiivne probleem, probleem. Jah, et korona ajast tuli midagi head, ei nii. Kõik kirjutasid. Kõik kirjutasid ja kõik tahavad lavale. Okei, ma olen täna väga praktiliste küsimuste soonel, ehk siis ma küsin viimasena, et
kuidas hoiad juuksed ilusana? Käia juuksuris regulaarselt. Ja siis mina ausateldes lõikasin kunagi, ma ei tea, 10 aastat tagasi sellise soengu, et see ei olegi eriti pidanud vaevaks seda muutna, sest see on hästi mugav. Ja siis ausateldes ega ma ei teegi midagi oma juustega, lihtsalt pesen neid aegalt. Aha, nad lihtsalt niisama seisavad niimoodi kenasti sulle, ei pane mingit asja sinna. Ei. Okei, veits panin. Nii, kelle juures juuksuris käid ja mida sa sinna panid? Ja Sabine Merts on minu juuksur. Ja siit V-renni seal, V-renni, seal, no kus on nüüd see, mis seal on Bolt või? Ei, mitte Bolti maja. Transupoise. Ei, mis on see ümmargune maja siin V-renni lõpus? Ongi Ovali maja. On Bolt vist, ikka Bolti maja või? Ja, Bolt, jah. Vaat seal lähedal on minu juuksur ja siis ma aegajalt siis, kui ma tahan, et juuksed nagu paremini hoiaksid, just selles mõttes paremini, et nagu tuul neid ei sasiks, siis ma panen lihtsalt kuskid selverist ostsin endal mingi laki ja siis selle lakiga lasen need juuksed kinni. Rohkem salad see ei ole. See on juba piisav. Aga me võtame sult veel soovitusi siia podcasti lõppu enne, kui me laseme siin sinna tuule kätte uudunase. Üks asi, mida iga inimene võiks õppida? No ma arvan, et mida ma ise peaks ka kogu aeg õppima juurde ja kõik võiksid rohkem osata õppida nii-öelda paremini fokusseerima ja fookust hoidma kindlal asjal, sest see on, ma arvan, asi, millega me ühiskonnas peame aina rohkem tegelema hakkama, sest meil on need röövlid, kes tahavad meie tähelepanu ja siis me peame õppima oma tähelepanu juhtima. See on väga hea soovitus, mida ma peaksin rakendama. Järgmine soovitus on üks asi, mida iga inimene võiks proovida. Jaa, proovida võiks küll iga inimene seda, et lihtsalt proovida. Võibolla töötab, võibolla ei tööta. Mida mina hakkasin proovima mingi 3 aastat tagasi ja sellest on üldse kogu tervikuna hästi palju kasu olnud, on see, et kui sa hommikul ärkad, siis kirjuta 10 minutit oma mõtteid ülesse. Nagu kas või see, mis sa unenäos nägid või see, mida sa enda sees tunned või mida sa tahad täna teha või mida iganes on, lihtsalt hakka nagu kirjutama 10 minutit, et see ei oleks liiga nagu selline, et oi, ma ei leia seda aega. Võib ise alustada kas 5 minutist ja kui sulle esimesel 3 minutil ei tule midagi pähe, mida kirjutada, siis lihtsalt see on ka okei. Ja minul hakkas ikkagi niimoodi, et kui ma iga päev nagu tegin, siis 10. päeval oli ikkagi siuke, et oi, ma tahan nüüd seda kirjutada, seda ja ma nagu ärkasin juba põnevusega ülesse. Mm-hmm. Aga kõigil see ei proogi üldse töötada, aga see annab hästi palju selgust elus. Aga proovige. Proovige, jah. Mul vaimu silmas tuli lihtsalt praegu, kuidas sa istud laua taga ja siis kirjutad, et 10 hours later. Ja siis magame ärkad uuesti üles. Ja. Ei, no enamjaolt on ikka hommikud sellised, et okei, et saaks nüüd selle ära kirjutatud. Siis läheks eluga edasi, aga lihtsalt see on nagu, lihtsalt ongi see selgus, mida te tunnete. Ütleme nii, et 10. päeval võib olla, 5. päeval võib-olla isegi 20. päeval ei tea, aga see selgus, see, et kuidas sa nagu tunned, seal on mitu asja, sul nagu mõtte selgus paraneb, kirjaoskus paraneb ja fokus ka paraneb. Nii et, see ei saa halb olla. See ei saa halb olla üldse. Et, ja see on 10 minutit sinu päevast. Mõtlegi tore. Enda jooks. Jah. Nii, meie kõige viimane soovitus. Üks teos, mida võiks tarbida. Olgu siis raamat, podcast, näidend, mis iganes. Mul on üks... No, Harari raamatud on väga head olnud. Aga üks, mis mulle tegelikult nagu, kellel meeldib see produktiivsus ja üldse rutiinid näiteks, kuidas neid siis nagu juhtida, siis James Clearil on selline asi nagu Atomic Habits, aga vist eesti keeles on ta atoomilised rutiinid või atoomilised harjumused. Et ma arvan, kuskil raamatupoodides on see raamat olemas. See võtab päris hästi nagu pulkadeks lahti, et kuidas harjumust tekitada ja kuidas siis nagu olla järjepidev selles. Ja, see oli hea raamat.
Tal on ka Instagrami lehekülg, kus ta jagab nagu bits and pieces'id nendest sellest raamatust ja see on ka päris lahe. Ja, ja. Et saad aegajalt nagu sellist infot veel peale, et või meeldetuletust. Või kui lugeja ei ole, siis saad sealt vähemalt midagi. Ja, ja, ja. Ja. Või siis see Blinkist pakub sulle 15 minutiga raamat. Ei, palun ärge minge Blinkist. Ei. Pakime kokku ja siis ei jäta. Ei, ärge tõesti minge. Ma arvan ka, et 15 minutiga ei... It's cheating. 15 minutiga ei imendu info. Et tegelikult ka võtke see raamat ja elu läheb paremaks. Lähme võtame raamatud kõik ja lõpetame tänaseks podcasti. Aitäh, Egert, et sa meile külla tulid. Suur tänu teile kutsumast. Väga, väga ootasin seda päeva, et ma saaks teiega jutustada ja nii tore aeg oli ka. Yes, soovime sulle edu. Eesti laulul ja üldse. Ja teile ka palju edu. Ja Eesti elus, soovime edu. Ja, üldse elus. Et siis vaatame seda siis 10 aasta pärast järele, mis me siis jutustasime. Väga põnev. Kuule, jah, teiega oli mõnus. Aitäh ja järgmise korrani. Tšau! Sportland, Be First Podcast.